สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le lawr. Le iqnan nar, ACY laer gar lawr. Le arma, hawr paqcu par sawf-awr bae เชียงราย bae oe nae jawrlef lawr lawr. Le gardeuq-anr bae zaqguq zaq maqaer, tsawrmawq tsawrkhav maqaer lawr. Le arpar arpar ghaq-anr nae-euq smq par oe par ghaq byanni oe nga yaer gar lawr. Mirnae aqnymr nar, ardanq bae-eu taef mirnae lawr, arcuiv cuiv ngeur maqoe nga siq, arcuiv cuiv lawr. Tsawrhaq maqaer, lawqlif maqaer, arcuiv ngeur maqoe nga lawr. Ma, heugar lafkhoer nar lawr, moftsoeq lawqmuir, dzaq-eu dawr-eu jeq lawqmuir, ghawqmya jeq par anq nga nar gardeuq bae lafkhoer pawdzer lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf lawr, oe mawf-eu deuq yawkawr kawr-aer oe nya ma le lawr. Iqnan lawr, naqli smq mawr geuf-anr nae ardanq bae-awr nae noeq-eu pawdzer lavbyawq lavcaer davlef ma jaer lawr. Aqnymr taqnya deuq lavuiq lavuiq-aer larluf nga aqnymr lawr. Uiq nar lafkhoer paw nga lafkhoer paw lawr. Aqnymr kae tiq ghaq maqnuiv-anr siq daef lawr. Gar lafkhoer nar dzaq-eu dawr jeq anq nga lawr. Artev meuq-eu sawrtav lawqmuir lawr. Nymrsanr pov nar dawqcar car zaq lawr, kavsaq daev deuq oe nga le lawr. Garnov teudeuq dawqcar car gar tiqkawv lof-aer yahaw nga dui ma lawr. Nymrsanr pov nar arcuiv ghawqmya oe uiq nga le lawr. Oekeuv taf nar garnuir nae hawq yadzaq-ar nga jaer te lawr. Aerkhawf ni hawq dzaq pyeuf ngeur baq yabif nga le lawr. Dawqcar car tsawrmyanr dov deuq oekeuv nga le, tsawrmyanr dov deuq lawr. Garnov teudeuq car keuv par yahaw nga siq lawr. Dawqcar car-eu tsawrmyanr dov YouTube bae dav deuq lawr. Bar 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 oe teudeuq lawr. Aqduimaf nae aerghaq-euq aryamq taf-aer jeq maqkeuv lar-euq minav-aer, yawqghaq navluf-anr jir nga lawr. Nar, yaqkawq-aer yaqnyiq-ar, aqduimaf lof-aer tiq hu paw ter nymr janrnaeq laf-euq lawr. ขอความกรุณาจะนั่งด้านหน้านะครับ Garma ka, ka dzae jeq mae. Aqjeq ka, faq naeq lar-euq jawr tiq faq. Oe-euq jawr ma lawr. Bar paw nae oe tsaev-euq jawr ma laq. Awq, jawr ma, jawr ma. Aer le jawr ma laer. Aer-eu kar-iq jawrgar maqoe haw-euq deuq yawshuif shuif laer, iqnan hawr oe-euq deuq heu nar kar-iq maqnga-awq. ACY laer tafler-awr nae, iqnan hawr oe haw-eu deuq aqlaf tiqpov cawq dir naeq-aq sher. Jawr ma lawr. Or, jawr ma, jawr ma. ACY laer maqkaq haw, iqnan hawr gaq bae bae-euq deuq jawr ma laq. Gaq haw-eu gar nae maqoe haw-euq deuq khawf jawr ma. Maqbui tafler haw-euq lawr. ACY yawbui-anr maqaer, arlawq, ACY kar-iq lafkhoer maqaer, maqir haw-euq gar nae, heugar hawmawf-anr bae nae oe bae bae-euq pov. Aqlaf maqtir naeq sher. Maqtir naeq sher-awr yawmyaq nga de. Heu ACY yawjeq. Khoerjeq mir nga tiq saqlaq yawmaf saqguq maqguq lar-eu mir-aer tiqjawr saqmir maqya ir-euq nga. Aqnymr bo guq lar-euq nga. Jarkawv guq loq lar-eu mirnae ya oe-euq nga lawr. Kar-iq maqjanr. Covid jav-eu smr kar ir-euq ngae guq loq lar jir-euq ma. Yawr nyiq nya le, iqnan nar uqyaer yaer le mir-aer lafkhoer shiqkeur ni mir-a, shiqkeur ni ghae mir-a. Hey รอบสอง nar ACY smq bo nar hey hey laer le. Aqjeq laer saqlaq tiqpov siq. Aqjeq laer ardov iqnan ardov laer ya kur-a, saqlaq laer maqya kur-a lawr. Aqjeq laer ardov, ACY laer nar aqjeq laer ya aer jeq laer. Nar ACY, ACY laer aer nar, tov aer-a laq. Hey hey laer smq pov aer ngae. Aqdov nar tiqpov, nawmaf arnavni ovsaw maq laer tiqpov janr ma ma lawr. ACY. Nawmaf uqshoe khawf maqtsaq-eu jeq nya, maqkaq lar nya, maqkaq lar-eu. Tiqpov siq le. ACY. รู้สึกว่าฝั่งนี้ดังนะ Heupov kha jeq gar dur nya, nawmaf ยอมแพ้ล่ะ ยอมแพ้ไหมคะ เอาใหม่พร้อมๆ กันนะคะ ACY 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 ACY. Haw ngae maqsiq nya jeq nga lawr. Dov nar ardov lawr tiqpov aer naeq sher, ACY laer aer-eu heugar heu aqgeu jeq-anr dawqtsuif aermawf-a laer. ACY nar, Aqkaq Kalizaq zaqguq ngae nar, Aqkaq Christian Youth heulof-aer aermawf-eu mae. Dov nar teumirnae Kalizaq pyeuf-eu taf nar, aqgeu maf aqgeu mur jawr-eu khawfni ACY laer kur nya mir-a lawr. ACY teu nar, zuiqdui khof hawr nae yufkhanq dae-eu maqngeur. Mrlaf-eu arciv yawmyaq khof byan lar, armyaq khof byan lar laer dur. Nawr ya aer maeq nar, armyaq khof byan lar laer. 30 khof byan. 30 khof byan mae jeq. Ngar haeq khof, 30 baqlar mae caf lar ghae teu 30 khof tiqpov ครั้งที่ 30. Arkhof khawvlar mir-a lawr. Tsawrhaq tiq ghaq-anr sawr lar khawfni aqda da lar mir-a lawr. ครั้งที่ 30 byan lar-euq mirnae lawr. Khoermirnae ACY Aqkaq Kalizaq-eu zaqguq nawr aqgeu maf aqgeu mur khawf tiqpov lof-aer gmq nya mae lawr. Tiq-aer bae-awr nae mr-euq ma laer nar lawr. Uqshoe aer-eu lof-aer aqduimaf kar-iq 30 baqlar-anr bae janr-eu gharduq pyur pov laer-euq dawqpae taq-awr nae uqdzan taq-awr nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae heupov oe-euq ACY festival oe-euq yawqghaq navluf aqduimaf caw taq-eu pyeuf-eu ma. เป็นคนที่มีส่วนร่วมในการถวายเพื่อจัดค่าย ACY ในเดือนตุลาคม เป็นการระดมงบประมาณนะคะ เพื่อจะเอาไปใช้ในการจัดค่ายในเดือนตุลาคมนะคะ Tiqpov ทดสอบ tser saqlaq-eu tser nawq nae ทดสอบ ngar saqlaq-aer lof-aer, ngar kur ngae nawmaf kurkhof laf-eu taf nar, tersar kalof-eu taf nar danlar-euq laer sawr ma lawr. ACY.